Ardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha MOS clause 2.3 nitom kroy kre MOS clause 2.3 withdraw nangji MOS clause 2.3 withdraw nangji Nipaing kora player ni Ardikang Sampor Pai Popen Singhason Ahawar Disobay Along APHL si Atumpen 10 seat ke open for all Puaputhak Metheng Tompen Kachisong Padupon Singhason Ahawar Disobay Along APHL si Asong Atum BJP go back Pupen Hang Tarampon Bang Solong Mehem Pu Diori Terang Pensi Mai Charipon Seat cap ke open for all Puaputhak Jongsi CEM EM Atum Jingki Chethan Pame Me Pulote Non Kivang Jilang Sitami Jesong Ponbom Lang Pusi APHL si Asong Atum Pen Ningje Pon September 4 Arni KLNLF KPT lapen PDC ke lapen ke UPLA lakapu with song trok tu Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong Made Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang atu la song trok atu maphan Delhi rong supi pon bonsi alang li tum chini lo sit cap jongsi bang khaya pha nane Bihar pen ke bang Bihari pha konane West Bengal pen ke bang Bengali pha han Nepal pen ang chongwir pendang lok kaprek hin pen ke bang ang chongwir tu phan jong sit cap pek det lo pulote Karbi Anglong Karbi Arad tu mat inglong so ra tu phan kan hok he tanji pu alang tum chini pu meka alang li tu labang so sit cap haladak keche aso tum han ke pek halabang so ai kodalong theglor phi ke lang tum punai je nang tum che tokri la jong si che tok der lo pulote itung Karbi akhaya phan mate inglong so khai phan kan hok he tanji la pen la ke sik sidul kapi phuka kam lo posa tum chi tokri pusalang tum punai je polo sitame tum Karbi Anglong arad tum non kadok weta chini lo BJP long kedo akar biatum Congress long kedo kar biatum lapen kaprek along kedo kar biatum anta non kachari bom Karbi Anglong BJP mate tim Karbi Anglong atum sike chok che po lasi non Karbi Anglong arada tum katok weta chini nang ji jela bangso non kiwang jia election jongsi APHL si phan pahe polte labangso a court clause 2.3 bangke non keto bom BJP Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong tum state government lapen central government tum lap sobu thake pa implement vekpo alang tum labang chi sikding lo lasi non alang li tum aphan labang so ke khangji pulote ili tum Karbi Arad tum labang so ning ki hang hea close bang jongsi pichunji pulote ili tum non labang so election me sang tum parem nang po lai lo ahin pen kipu dam kang tungalam thegala helo non song trokatum phanta upe mane pum tungduk lo nona bangke di song trokatum ke non ke ipe ekoson la pupo BJP party lo la pen song trokatum amai phuge tuliram rong hangma puta non ke ilitum matha mimilo di lasi aphoi siksidul ke tapur ak pen song trokatum phan ke than ke pare nilitum kadok be rong rat mela pan ka chini dable song trokatum kupisila an ka chini derla ka chini der palam the mangke siding ko ra troka prang open for all pusigipu are siksidul putang del gamate siksidul ke dak bongali bihari phan kanani muslim phan awi puthan dang dak logadi la antala tum non pudai kachini deralang hala tunga song troka tum amai phu ke tuliram rong hanglo la pen la tum I court assign bangke tuliram rong pen himonto loma pumeme himonto pen la tum si signature koridun mati di asi song troka tum ke nona bangke hala party si luthu choklo BJP party si Poklo. Lasi constituency cap puke hala kopine LDA phan sakuria puske pe kason kali laki. Isi constituency long tame ilitung Karbi Anglong long ko an alak achi rialong le dopone. Hala hai along le phelang ke hala dak AMEC atumsi ko matsi ke hai ma ko mane Chakraborty ko mane Achohan ko mane Das jong sinang hai lo pulote hala si ahempu ason lo. Ahempu ason lo mane ahempu lo ilitum hala tuma konsensia long bisaralam non dak bulong komaji habar ke hat deupani bukajan along jongsi tisorong hanserong rong pirong dokok pulote hala long le long pini jongsi NOC cho enami pulote hala kiche so tum long se osar muk NOC dioksun pusi hala tum ningje nang kokpo ilitum ningje nang kokpo
lapen non angko ke constituency cap pulo lapen hala nominated ta trok do lalo pulo te ke kret trok do kogi non ingkan cap pen lo bote ako cap bak nang bar lepo an ke ko along inkoira trok do kog lepo bo lason sinang bar po Tripura so nang mandet po non ke ilitum pudun Tripura ke cheso tum si dong cheplo ko bodi non ilitum Karbi Anglong si ako nang cheplang tanglo লাখাইং কৰা ফনিলিপ এমএসি কনস্টিটুৱেন্সি কে পাৰলু চকি হলা ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম আলং প্ৰেনিফাইং কৰা ফআৰনি কাং সাম্পৰ ফাইকে থমা পৰমালম্পেন নিলিপ ডেমোক্ৰেটিক ফৰাম আতুম আহিন পেন পাতিৰ পিপনসি কেএফএ তিৰি পিএমএ ফু আবিনাশ ৰং হাঙাফান লাপেন সুপাৰ ডান্সাৰ চেপ্টাৰ 4 উইনাৰ আতুমাফান কাৰচুপন বাংসুমায়া লং ফাৰুক্ৰি প্লিসসি আৰাত আতুম চেতংদুন Labang somai kacari ponabang NDF amaipu bilison terang NDF kongchun bang benting terang ahin pen kacoro ajai mek pachini pon lapen alohi pachini ponabang NDF lamjai sarpo sujiti mung ahin pensi kache tongduna phan karbia poho pen archupon lo NDF songja puatum chetongsi midsen pen bang somai pachun pon Labang somai along 24+ chief convener Roton terang 24+ Lamjai sarpo litson rongphar nilip karbi ronga saramaya mephu bidube nilip karbi farmers association mephu bikrom tokbi ronga sar sorkari gaubura atum chetongdun labang somaya long super dancer chapter 4 ke haidun abang phiarta ningkan troxy loke charlie angdeng ingdeng hini angdeng si charlie bomlang bihek penta loke charlie ahinanat kaprek kilun ke kananat aning ke hangu au sopi pusi florina gogoya pia potum chethan pon Florina gogoy aphan panong ponsi nilip ahawar lapen Karbi Anglong non ki thormi au somaratum kelun ke kananathu chepaduk rupulote kemang chunjipu ke pachini aphan rat angno paklang ponlo KFA aro 3 pen number KFA aro Koilamati Dokolangso Panjab Borpum Sarihoti Chokihola Chotiana Kadokawe nilip KFA aro Great Roxy atum chetongdun আমি বহুত এতিয়া কোভিডৰ কাৰণে আমি বহুত কেঞ্চেল কৰিছোঁ প্ৰগ্ৰেম কিন্তু মই এই প্ৰগ্ৰেমটো মই ইয়াৰে কাৰণে মই কেঞ্চেল কৰিব নোৱাৰিলোঁ আৰু আজি আহি খুবেই সুখী বহুত ভাল লাগিলে আৰু আমি সৰুতে এইবোৰতে আমি ঘূৰি ফুৰোঁ ইয়ালৈ আহোঁ কিবা কিবি প্ৰগ্ৰেম হ'লে ব্লকলৈ যাওঁ এনেধৰণে মানে আমাৰ বহুত মৰম আছে ঠাইখনৰ প্ৰতি সেইকাৰণে আজি আমি আহি বা পুৰণা বিষয় Dipuni hanglang so along APHL siasong pen rata tumpen 6 schedule awareness amai kangnipon Donsuri constituency ke parlopon longlea jimati matipung ni hanglang so pathuak lamalong APHL siasong pen rata phan 6 schedule awareness amai ke padopon APHLC president Jai Kathar organizing secretary Kursing Timung women wings Rita Kramsapi office secretary APHLC Dipen Rongpi Penchenglok penang an APHLC klembang phubang phiatum chetongdun Karbia khelapen inglongara datum emethang alongri kacherai kom thep nang jilapen 6 schedule tangtang thep jilapen Karbi Anglong autonomous council election along kechi atum amen ingthan ponlap langji inglongara datum detsi joklong chojiaja kongdopu heihoya puthak radatum pen klardak alampen chethan pon Karbi Anglong ke imbo etlem ada kata Karbi Anglong is and Boss district in Rajikan athema bugapio polo tambo ke Athema latung kacini neta akele tupik. Kacini neta akele tupik di. Lasinon elitung MOS setok lo. Long ringket bang pan tidak lo intang tiga hui cuma satu di. Mata pahe. Rong yang itu rong isiang bong pendek. Rong isi dan langsung nihang langsung arong pendek. Don ko Allah ni ke do cingit don get ke go bang pan pi det na ko mat pi det la sorong ke intang pi ku pu me ima ha
pupi lo gedi kivir lo pusi puji gedi ente la hello non itu ngaje plan anke lancot takalila 2.9 na lo hala MOS 2.9 na lo pulo la council kacaria kanta di siap hale pite na kujo di putu ada bangka